SABATUM infra hebdomadam quartam quadragesime. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore, EXTURBA cum audicent sermones Iesu dicebant, ic est vere profeta, ali dicebant, ic est Christus, CUIDAM autem dicebant, Nun quid a Galilea Christus venit? Non ne scriptura dixit, ex semine David, et de Bethlehem castello ubi era David, venit Christus? Dicentio itaque facta est in turba proptereum. Quidam autem ex ipsis volevant apprehendere eum, sed nemo misit super illum manus, Venerunt ergo ministri ad pontifices et fariseos et dixerunt eis illi, quare non ad uxistis eum, responderunt ministri, nunquam sic locutus est homo. Responderunt ergo eis farisei, nunquid et vos seducti estis, nunquid aliquis ex principibus credidit in eum aud ex fariseis, se turba ec quo non novit legem maledictisunt. sunt dicit nicodemus ad eos ile qui venit ad eum antea qui unus erat ex ipsis non quid lex nostra iudicat hominem nisi audierit da bibso prius et cognoverit quid faciat responderunt et dixerunt ei non quid tu ex galilea es scrutare Et vide a Galilea non surgit. Et sunt in domum suam. Verbum domini. En aquel tiempo algunos de entre la gente que habían oído los discursos de Jesús decían: ¿Este es de verdad el profeta? Otros decían: Este es el Mesías. Pero otros decían: ¿Es que de Galilea va a venir el Mesías? ¿No dice la escritura que el Mesías vendrá del linaje de David y de Belén el pueblo de David? Y así surgió entre la gente una discordia por su causa. Algunos querían prenderlo, pero nadie le puso la mano encima. Los guardias del templo acudieron a los sumos sacerdotes y fariseos, y estos les dijeron, ¿por qué no lo habéis traído? Los guardias respondieron, Jamás ha hablado nadie como ese hombre. Los fariseos les replicaron, ¿también vosotros os habéis dejado embaucar? ¿Hay algún jefe o fariseo que haya creído en él? Esa gente que no entiende de la ley son unos malditos. Nicodemo, el que había ido en otro tiempo a visitarlo y que era fariseo, les dijo, ¿acaso nuestra ley permite juzgar a nadie sin escucharlo primero y averiguar lo que ha hecho? Ellos le replicaron: También tú eres Galileo. Estudia y verás que de Galilea no salen profetas. Y se volvieron cada uno a su casa. Palabra del Señor: Ectu ojlu un acusantes ton logon tuton elegon. Hutos estin alezoos jo profetes. Aloi elegon. Jutos estin jo Christos. Χόιδε έλεγον «Με γάρ εκ της Γαλιλάγιας ο Χριστός έρχεται» «Ούχε γραφέ έιπεν χωτί εκ του σπέρματος Δαουίτ καί από Μπεδλεέμ τες κόμες χωπού εν Δαουίτ έρχεται ο Χριστός» «Σχίσμα ούν εγένετο εν το όχλο διαουτών» «Την έσδε έθελον εξ αυτών πιάσα γιαουτών» «Αλουδέης επέβαλεν επαυτών τας χέρας» έλθον ούν οι χυπερέταοι προς τους αρχιερέης καί φαρισάιους καί έπων αυτοίς εκείνοι. Δια τί ουκαι γάκεται αυτον, απεκρίθεσαν οι χυπερέταοι, ουδέποτε ελάλεσεν χούτος άνθρωπος, ως χούτος λαλέει ο άνθρωπος. Απεκρίθεσαν ούν αυτοίς οι φαρισάιοι, με καί μείς πεπλάνεσθε, με τις εκ των αρχών επίστευσεν εις ε εκ των φαρισάγιων, αλλά ο όχλος χούτους, ο μέγινος κοντων νόμων, ε πάρα το γεϊσίν. Λέγε η Νικόδεμος ο ελθόν προς το πρότερον, χέις ον εξαουτών, αυτών, μέχον όμως χεμόν κρίνει των άνθρωπων, Εάν με ακούσε πρώτον παρά ουτού, καϊ γνώ τι πολλέι. Απεκρίθεσαν καϊ έι παναουτό, με καϊ ζουι εκ της Γαλιλάγιας έι. Εράουνεσον, καϊ είδε χωτι έκτες της Γαλιλάγιας προφέτες ουκε γέιρεταϊ. Καϊ επορεύθεσαν χέκαστος ἐιστόν τον αυτού, Ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.